Mislim da Tyron ne zna da Ksena namerava da ga sredi. Treba da se odbranimo. Ksena napada. Zbrka. Ulrich! Dobro krećeš li? Za minut. Aha, hoćeš li špagete za doručak? Stižem. S maslinkama? Stići ću, kreni. U redu, vidimo se u kantini. Ogladneo sam koliko te dugo čekam. Jutro se nešto dogodilo dok sam se tuširala. Kao kratak spoj. E, video sam nešto u kupatilu. Profesorku? Ne, pojavilo se niotkuda. Dobilo oblik. I nestalo. Videla sam i ja. Ako Ksena napada, postojao bi neki znak. Časovi su tek u 10. Možemo da pogledamo na holoskenu. William i ja ne možemo. Imamo kontrolni. Žao mi je. Kuda ćete? Šta misliš? Laboratorija. Hoćeš li da kreneš sa nama? Sjajno. Nešto se događa. Pomozi nam. Ništa. Baš ništa. Sve je mirno u Lyoku. Tamo, žmirkalo je. Gde? Na trenutak, ali video sam. Eno opet. Siguran sam. Eno ga opet. Upravo si, toran je aktivan. A sad u pustinji? Šta se događa? Neizmenično se aktiviraju. Super sken je pokvaren. Ne znam, pitam. Posle onoga što su Ulrich i Yumi videli, ipak mislim da Ksena napada. Začikava nas. Saznaćemo ako odemo u Lyoko. Šta mislite? Da testiramo super skener. Odmah ću. Spremni ste? S mesta vas prebacujem. Do tornjeva. Prebaci ODA. Skeniraj ODA. Virtualizacija. Sad ti, Ulrich. Prebaci Ulricha. Skeniraj Ulricha. Virtualizacija. Kuda ćemo sad? Ne znam još. Sačekajte malo, uskoro ću da saznam koordinate. Spreman sam. Ma zaboravi, Ulrich. Mislim da je ovo moja misija. U odličnoj sam formi. Ali ti si avatar, uvek si u dobroj formi. Treba biti oprezan. Nisu svi avatari u ovako dobroj formi. Imam sreće što toliko vežbam. Toran se aktivira u planinskom predelu. Kreni, Ulrich. Ne, to nije fair. Ovo je moja misija. Oprosti, Odd, ići ćeš neki drugi put. U redu, vidim ga. Stižem ubrzo. Pa naravno da će lako da stigne kad ide vozilom. Pešice nikada ne bi uspeo. Još malo. Opet se događa isto. Ulrich, toran će da se deaktivira. Stigao sam. Gotovo, deaktiviran je. Ne razumem ove kratke napade. Sprema se veliki napad. Pošalji poruku Yumi da dođe sa Williamom što pre. U problemu smo. Gospođici Šijama. Znate šta? Ovdje nije tako loše. Mogao bih čak i da odremam. Od, saberi se. Aktivirao se toranj u pustinji. Kreni. Gde? Gde je? Na istoku, kod kanjona. Prećeš da stigneš ovim. Hvala, Jeremy. Nisam baš neki trkač. Više volim skateboard. Šta vam je, drugari? Ovi Ksenini napadi su bezopasni. Ksena je uvek opasan, ali ovo nema smisla. Da, možda zato što ga ti ne vidiš. Za naučnike logika je srž nauke. Da, logika je za ljude koji nemaju mašte. Konačno sam naišao na nešto. Tri velike krabe. Krabe nisu moje omiljeno čudovište, ali sad ne mogu da biram. Ulrich, pomozi Odu. Kreni vozilom ka severoistoku. Odmah, Od, ne brini. Stižem. Dogovoreno, drugar. Danas sam raspoložen za borbu. Zbogom krabice, idem ka tornjum. Od, dobro si? Ulrich, dobro sam, bez brige. Ali nešto se dogodilo. Nisam ništa uradio, toranj se deaktivirao. Šta se to dogodilo, Jeremy? Ne znam, čudno je. Ksena greši. Jesi li siguran u to, Einsteine? Siguran sam da bi Elitin tata do sad našao rešenje. Ali mi nismo Franz Hopper. Šta je ovo? Ko je Franz Hopper? Tvoj tata? Nisam znala. Ko je on? Vidiš li da radimo? Tvoj tata zna za Lyoko. Gledaj svoja posla. Nešto se događa, ali u Cortexu. Ksena se zbunio. Može biti, ali treba da se uverimo. Stigli smo. Šta se to događa? Aktivan toranj u Cortexu. Krenite s mesta, drugari. Od, Ulrich, prebacivanje u arenu. Tamo nađete Yumi i Williama. U redu. A ja odlazim. Već ideš? Imam domaći, kasnim. Spremni? Prebaci Yumi. Prebaci Williama. Virtualizacija. Krabe se samo uništavaju, tornjevi se sami deaktiviraju. Ksena je poludeo. Ode, smiri se. Nismo sigurni. Idite u hangar. Jeremy, šta se događa? Ne znam. Možda je virus. I to posle svih napora da ga uništimo. To bi bilo sjajno. Jeremy, treba nešto da proverim. Poslednje putovanje u Cortex. Polako, Od. Zamisli, nema više dosadnih napadnih kraba, nema više tarantula koje te devirtualizuju. Lyoko ratnici mogu konačno u penziju. A šta bi radio s toliko slobodnog vremena? Potpuno bih se posvetio Samanti. Odličan plan. Veruj mi. Ali šta ti misliš, Yumi? Mislim, ne razmišljajte još o tome. Prebacivanje. Budite moje oči I uši. Želim sve da znam. Nema problema. Pored mene je William, a iza mene ne znam šta rade njih dvoje. Možda se drže za ruke. Joj! Usred sredi se na vožnju, Odd. Isključivo na vožnju. Joj, gori ste od kraba. Shvatila sam. Da li je tvoj tata stvorio Lyoko? Odakle ti pravo da guraš nos u tuđe živote? Franz Hopper, kompjuterski genije. Predaje kao profesor u školi, a zapravo se bavi kvantnim kompjuterima. Nije bilo teško saznati. Ali, kako je odjednom nestao? Da li je izabrao istraživanje umjesto ćerke? Napustio te je. Čemu govoriš? Uradio bi sve za mene. A ti? Da li bi tvoj tata isto to uradio? Jeremy, imamo problem. Šta se događa? Nećeš verovati, ali ovdje su kraba I ninja. I bore se. Sa kim? Pa, međusobno. I kraba je mnogo snažnija. Ali zašto bi Ksenina kraba napadala Tyronovog ninju? To nema smisla. Ne znam. Sve u svemu, Ksena 1, Tyron 0. Kraba se povlači. Jeremy, šta da radimo? Idite za njom I otkrijte šta se događa. Budući da je sredila ninju, ja ne bih za njom. Ne znam šta vas čeka unutra. Budite oprezni. Nećeš verovati u ovo. Ksena napada Tyrona. Ne vidim krabu. Nija, teleportovala se u jezgru. Šta se događa? Wow, šta se ovo događa? Ksena je poslao vojsku protiv ninja. A gde su ninje? Pored glavnog interfejsa. Izgleda da se tako brane od Kseninih čudovišta. Interfejs? Kseni je superkompjuter neophodan, zašto bi ga uništio? Ja mislim da Ksena hoće da se samo uništi. Nije tako jednostavno, sumnjam u to. Sigurno postoji razlog. Približite im se. Lako je to reći. Jesi li dobro? Na meti smo. O ne, gotovi ste! Napadaju, Jeremy. Sredit će ih. I ne razumem šta Ksena pokušava. Krabe su gotove. Posao za Ulricha. Ulrich, saznaj šta se događa. Čuvaj se. Ti si neki opasan momak. Da te vidim. Ninja su gotove. Bravo, Ulrich. Druže, stvarno si najbolji. A sad do interfejsa. Evo me, tu sam. Šaljem ti lozinku da preuzmeš podatke. Da li si nešto saznao? Izgleda da je Ksena uništio zaštitu na Tyronovom superkompjuteru. Ali kakve to veze ima sa Ksenom? Zato je napravio interfejs za svoje napade. Pokušava da sredi Tyrona. Zbog toga se napravila čitava zbrka. Hoćeš da kažeš da Tyron radi samostalno, kao da Ksena ne postoji? Možda on i misli da Ksena ne postoji. Ali kako, na istoj su strani? Ne, mislim da Tyron ne zna da je Ksena u njegovom superkompjuteru. Treba mu reći. Reći mu? Možda će Tyron prekasno da shvati da je veštačka inteligencija opasna. Treba mu reći. U pravu si, nemamo šta da izgubimo. Ne razumem, zar da pomažemo Tyronu? Obavestit ćemo ga. Vidjet ćemo šta će da se dogodi. Da? Ulrich, Tyron je odgovorio. Idemo u laboratoriju. Ja nisam smiren. Bolji sam od Williama. Mene Ulrich baš nervira. I ti mene. Dosta. A Elita i Yumi idu u Cortex i gotovo. Zašto ne mogu i ja da idem? Mogu da prisustvujem sastanku. Neću ni da zucnem. Ti ne umeš da ćutiš. Zar da idu same? Nema rizika. Idemo? Ali... Od... Prebaci Aelitu. Prebaci Yumi. Virtualizacije. Bravo, avatari. Šta imate tako važno da mi saopštite? Znate li ko sam ja? Znamo vrlo dobro, Tyrone. Profesor Tyron. Profesore, znate li ko je Ksena? Ksena? Nemam pojma. Šta je, video igrica? Ksena nije igrica. Ksena je veštačka inteligencija koja će da zavlada svetom. Rekli ste mi da je superkompjuter u opasnosti. Tako je. Ksena živi u superkompjuteru. Da je tako, znao bih. Recite mu da će Ksena da zavlada svetom ako bude sve snažniji. Profesore, vi ne razumete. Ksena ima kontrolu, nezaustavljiv je. Ja kontrolišem sve. Tyron se ničega ne boji, pa ni neke igrice u superkompjuteru. Želite dokaz? Šta se događa? Dekodiranje, Jeremy pokušava da nas zarobi u virtualnom svetu. Gotovo. Tyron jeste kompjuterski genije, ali neće da nas posluša. Genije? On je bezveznjak. Trebalo je da ga sredim. Zaboravi. Tyron ne shvata da pomaže Kseni. Možda i nije tako. Njegova zaštita je zbunila Ksenu. Vidi šta se dogodilo, katastrofe. Ali našao sam neke korisne kodove. Misliš za virus koji pravimo da sredimo Ksenu? Tako je. Einsteine, ti si genije. Pa nije tako. Ako se poredim sa Tyronom, ja sam tek početnik.